Дунейы мидӕг цӕры мингай адӕмыхӕттытӕ, алкӕмӕн дӕр ис йӕхи истори, йӕхи ӕвзаг ӕмӕ ӕгъдау, ӕмӕ алы адӕймаг дӕр сӕрыстыр вӕййы йӕ адӕмӕй, йӕ райгуырӕн бӕстӕйӕ. Цыфӕнды адӕмыхӕттыты кой куы рцӕуы, уӕд фыццаджыдӕр ӕрымысӕм хицӕн адӕймӕгтӕ, уыцы адӕмӕн кад ӕмӕ намыс чи хӕссы, ахӕмтӕ. Мах ирон адӕм дӕр сӕрыстыр сты нӕ бирӕ разагъды адӕмӕй. Нӕ алӕвӕрды абоны хъайтар у зындгонд рухстауӕг, ирон драматурги ӕмӕ театры бындурӕвӕрӕг. Брытъиаты Цопаны фырт Елбыздыхъо уыд ӕмӕ баззайдзӕн ирон драматургийы бындурӕвӕрӕг ӕмӕ профессионалон театры дуаргомгӕнӕгӕй. Йӕ генион сфӕлдыстады рӕвдауӕг уддзӕфӕй адӕймаджы зӕрдӕ байдзаг вӕййы хӕххон царды нывтӕй, рӕстӕджы сагъӕстӕй ӕмӕ нацийы сӕрбӕрзонддзинадӕй. Ирон фысджыты кой куы кӕнӕм, уӕд нӕ бон у зӕгъын, ӕмӕ кӕд цъус стӕм, уӕддӕр арвыл стъалытӕ куыд йедзаг сты, афтӕ йедзаг сты ирон адӕм дӕр фысджытӕй. Ныр, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, стъалытӕй чидӕртӕ тынгдӕр ферттивынц, чидӕртӕ цъус мынӕг, ӕмӕ уӕд цы тынг чи рттивы, уыдонӕй иу уыдис Брытъиаты Елбыздыхъо. Елбыздыхъо йӕ мысинӕгты куыд фыссы, афтӕмӕй, зӕгъгӕ, фыццаджыдӕр, дам, уарзондзинад мын сывзӕрын кодтой мӕ адӕм. Се гъдаумӕ сын куы кастӕн, зӕгъгӕ, ӕмӕ сын куы уыдтон сӕ царды уаг, уӕд нӕуидӕр цымыдисгӕнаг лӕппу уыдис, ӕмӕ йӕ ноджы тынгдӕр-иу бацымыдис кодта. Стӕй ма гӕнӕн зӕгъын, ӕмӕ йӕ фыццаг скъола уыдис Ныхас. Хӕрзчысылӕй фӕцайдагъ ис Ныхасмӕ ӕмӕ Ныхас мах куыд зонӕм, афтӕмӕй адӕм хъомылгӕнӕн уыдис. Уым ӕрмӕст ахсджиаг хъуыддӕгтӕ тӕрхон нӕ цыдысты, фӕлӕ ма ӕрвылбонон цы хабӕрттӕ цыдис хъӕуы, уыдон дӕр-иу дзы скъуыддзаг цыдысты. Стӕй ма-иу адӕмон сфӕлдыстады кой дӕр арӕх ӕрцыдис ныхасы. Хистӕр фӕлтӕр, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, таурӕгътӕ-иу кодтой, ӕмӕ чысыл Елбыздыхъо-иу сӕм тынг цымыдисонӕй хъуыста. Царды судзаг фарстытӕн дзуапп агурыны фӕндагыл лӕуд сты Елбыздыхъойы уацмыстӕ се ппӕт дӕр. Уыдон ӕргом кӕнынц драматурджы хъуыдытӕ ӕмӕ сагъӕстӕ йӕ мадӕлон ӕвзаг, райгуырӕн зӕхх ӕмӕ йӕ иубӕстон адӕмы хъысмӕтыл. Уымӕй уӕлдай Елбыздыхъо фӕлвӕрдта бамбарын ӕхсӕнады ахӕм бындурон хъуыдытӕ, куыд хорз ӕмӕ ӕвзӕр социалон дунейы адӕймаг ӕмӕ ӕхсӕнады хсӕн ахастдзинӕдтӕ, райгуырӕн зӕххы ивгъуыд дуг ӕмӕ йӕ рухс фидӕн. Фыццаг скъоламӕ бацыдис сӕхи хъӕуы. Йӕ ахуыр адарддӕр кодта Дзӕуджыхъӕуы реалон училище. Уым ма ахуыр кодта Тугъанты Махарбег дӕр. Херын Тугъанты Махарбегы тыххӕй цы хъӕуы зӕгъын? Иу ахӕмы йӕ мысинӕгты фыссы, зӕгъгӕ, мӕхицӕн дам бадтӕн ӕмӕ ӕвӕццӕгӕн архайдта йӕ нывтыл ӕмӕ дам мӕм цавӕрдӕр гыццыл сауцӕст лӕппу ӕрбауадис. Ныр нӕма дам ын йӕ ном дӕр нӕ зонын, чи у, кӕцӕй у, фӕлӕ дам мӕм афтӕ лӕмбынӕгӕй кӕсы, ӕмӕ ӕз та дам ныв кодтон Шекспиры. Ма дам мӕ фӕрсы, ай дам кӕй ныв кӕныс? Ӕмӕ дам ын мӕ бон цас уыди, уыйас дам ын ӕркой кодтон Шекспиры тыххӕй. Бирӕ, бирӕ дам, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, нӕ зыдтон мӕхӕдӕг дӕр, фӕлӕ дам, цы мӕ бон уыдис, уый. Лӕппуйӕн дам виппайды йӕ цӕстытӕ айгом сты ӕмӕ дам мын дзы мидӕгӕй арт ссыгъдис. Тынг дам ӕй бацымыдис кодта. Ахӕм, ахӕмӕй йӕ хъуыды кӕны Тугъанты Махарбег. Стӕй ӕрмӕст Махарбег нӕ, фӕлӕ Елбыздыхъойы чидӕриддӕр зыдта, уыдон дзы дзурынц, зӕгъгӕ, мӕнӕ цыдӕриддӕр хорзӕй ирон адӕмы схъомыл и. Уыцы миниуджытӕй, дам, уыдис хайджын. Стӕй, дам-иу йе рбахызт дӕр, йӕ ахызт дӕр, йӕ лӕуд дӕр, дам-иу уыдысты иу диссаг. Елбыздыхъо реалон скъола каст куы фӕцис, уӕд ахуыргӕнӕгӕй кусын райдыдта йӕ райгуырӕн хъӕуы. Уыцы рӕстӕгимӕ баст сты драматургӕн йӕ фыццаг литературон ӕнтыстытӕ, Уӕрӕседзау ӕмӕ Худинаджы бӕсты мӕлӕт. Уыдон Уӕрӕсейы фыццаг революцийы агъоммӕ ӕвӕрд ӕрцыдысты Дзӕуджыхъӕуы, Олгинскӕйы, Ӕрыдоны ӕмӕ ӕндӕр рӕтты. 1905 азы та рацыдысты хицӕн чиныгӕй. Ныр мӕ лӕмбынӕгдӕр фӕнды ӕрдзурын Елбыздыхъойы драмӕ Уӕрӕседзауыл. Уый тыххӕй мӕ абоны бон дӕр ын у тынг актуалон. Ӕмӕ цӕмӕн? Мӕнмӕ гӕсгӕ йын йӕ сюжет хъуыды кӕндзыстут, йӕ мидис. Ӕвзонг лӕппу Муссӕ дыууын дыууӕ азыл цыдис ӕмӕ афтыдис Уырысмӕ. Ныр Уырысы хъӕуы куыстыл фӕцайдагъ ис, дарддӕр бӕрӕг кӕны, уадиссаг куыст нӕ уыдис, фӕлӕ кӕмӕндӕр уыдис ӕххуырстӕй. Ныр фӕстӕмӕ куы рыздӕхтис йӕ хъӕумӕ, фондз азы дзы фӕцис, уӕд йӕ сӕрмӕ никӕйуал хаста. Райдыдта уымӕй. Ныхасы тӕрхондоны бадынц ӕмӕ лӕгтӕ скъуыддзаг кӕнынц, зӕгъгӕ, Муссӕ, дам, ӕрцӕуы. Ӕцӕг? Ӕмӕ иуылдӕр бадис кодтой, зӕгъгӕ, рагӕй, дам ӕй нӕ федтам, тагъддӕр, дам, куы ӕрцӕуид. Гъӕл мӕм кастысты ӕмӕ кӕсут-ма, Елбыздыхъо цавӕр дзырдӕй спайда кодта. Муссӕ ныхасмӕ цӕугӕ нӕ бакодта, кӕнӕ сындӕггай афтӕ нӕ балӕсыди, фӕлӕ йӕ загътой, зӕгъгӕ, ӕрбасирдта, дам. Ӕмӕ уый цӕуыл дзурӕг у? Уый у дзурӕг ууыл, ӕмӕ Уӕрӕсе цӕргӕ ирон адӕмы уӕздандзинад Муссӕ ферох кодта, йе гъдӕуттӕй йын ницыуал зыдта. Ӕмӕ ӕрбасирдта, уый цӕуыл дзурӕг у? Афтӕ ӕдылы хъыллиппытӕгӕнгӕ фӕкуыссис, афтӕ зӕгъӕм, ныхасы. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ирон ӕгъдау уыимӕ нӕ быхста, уымӕн ӕмӕ цыдӕриддӕр нӕм ӕрмӕджытӕ ис, историон ӕрмӕджытӕ, уыдон дзурӕг сты, зӕгъгӕ, ныхасы адӕм уӕлдай уӕзбын уыдысты, уӕлдай уӕздан. Уӕлдай хатт ничи сдзырдтаид, зӕгъгӕ, цӕмӕй ӕнӕуагыл дӕ ма банымайой. Уӕдӕ ауц ӕрмӕст иу дзырдӕй дӕр ӕй тынг аивӕй Елбыздыхъо сныв кодта, Муссӕйы удыхъӕд, Муссӕ кӕй фесӕфта йӕ ирон ӕгъдау, йӕ мон кӕй фесӕфта. Алихан-Газак, цӕрут, фӕлӕ худинаг уӕ сӕрмӕ макуы райсут. Ацыдис драматург Петербургмӕ ӕмӕ ахуыр кӕнын райдыдта психоневрологон институты. 1910 азы ссардта йӕ амонд дӕр, ракуырдта Хъазыбегты Олгӕйы. Цалдӕр ӕмбалы бамбырд кодтой иу чысыл ӕхца ӕмӕ 1912 азы рауагътой журнал Хуры тын, фӕлӕ йын ӕххуысгӕнджытӕ кӕй нӕ фӕци, уымӕ гӕсгӕ сӕ бон баци ӕрмӕст ӕртӕ номеры рауадзын. Нырма Елбыздыхъойы цы тыхсын кодта, уыдонӕй иуыл ахсджиагдӕр уыдис, цӕмӕй фӕзына журнал кӕнӕ газет. Йе стыр бӕллиц уыдис. Бетъырбухы уыдис, афтӕмӕй бакодта журнал Хуры тын. Хъыгагӕн, ӕртӕ номыры йеддӕмӕ йын нӕ рацыдис, фӕлӕ уӕды дуджы уыдис стыр ӕнтыстдзинад. Бакодта ӕмбалты Цоцкоимӕ уе ххуысӕй. Херын уыцы номер номыры цытӕ уыдис. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ӕвзагмӕ уарзондзинад. Уыдысты дзы фыст мадӕлон ӕвзагыл Елбыздыхъойӕн йӕхи уацмыстӕ дӕр, уӕрӕседзауӕй дӕр дзы уыдис, иннӕ драмон уацмыстӕй дӕр. Ӕмӕ афтӕмӕй дзы рацыдис ӕртӕ номыры. Адӕмы зӕрдӕмӕ тынг фӕцыдис, фӕлӕ хъыгагӕн, хицауад дӕ фарсмӕ кӕнӕ фӕрӕзтӕ дын куыннӕ уа, уӕд зын рауадзӕн у газет дӕр ӕмӕ журнал дӕр. Ӕмӕ уыйадыл ӕхгӕд ӕрцыдис. Науидзы цыртӕ номыр рацыдис, уыдон адӕмы зӕрдӕмӕ тынг фӕцыдысты, фӕлӕ хъыгагӕн, дарддӕр ын нал бантыстис. Ныр цӕмӕ бӕллыдис газет ӕмӕ журналмӕ? Абон нын уыйас аргъ нал ис нал дӕр газетӕн, нал дӕр журналӕн, фӕлӕ Елбыздыхъойы рӕстӕджы йӕхӕдӕг афтӕ фыста, зӕгъгӕ, мӕнӕ хъӕуӕн ныхас куыд ахсджиаг у, афтӕ ахсджиаг та у адӕмӕн газет. Цӕмӕй адӕм кӕрӕдзи ӕмбарой, адӕммӕ кӕрӕдзи хъӕр хъуыса, уый тыххӕй нӕмӕнгхъӕуӕг у газет, цӕмӕй цы рцыдис, уыдӕттӕ адӕм зоной, кӕннод, зӕгъгӕ, талынг царды цӕрын тынг зын у. Ӕмӕ Елбыздыхъо уыдис тынг раст. Уӕрӕсейы фыццаг буржуазон демократон революцийы агъоммӕ Елбыздыхъо бацыд йӕ лӕджы кары куыд революционер, афтӕ Елбыздыхъо йӕ революцион куыст ӕркодта революцийы партийы рӕнхъытӕм. Партийы бынӕттон хайад ын йӕ бар бакодтой Дзӕуджыхъӕуы зылды ирон адӕмы хсӕн революцион куыст бакӕнын. Цы бон мыл ис, дӕ сӕумӕ ввахс мӕ зӕнгтӕ мӕ быны куы нал цӕуынц. Ӕгас ма дын куы дӕн, нана, мӕ мыл хъарджыты куы систай рагацау. Ох, дӕ фыдгул фӕуӕд хъарӕггаг. Дӕу тыххӕй афтӕ нӕ дӕн, ма тыхс. Уӕдӕ, уӕдӕ. Уӕдӕ мӕ афтӕ мӕхицӕн иу чысыл куы бахъуыр-хъуыр кӕнын, уӕд мын ӕнцондӕр вӕййы. О, о, ӕмӕ сылгоймаг дӕн, фидау мыл. Фӕлӕ ды та бакӕс-ма дӕхимӕ, цы хуызӕн дӕ уый? Эх, нана, ахӕм заман ӕнӕмӕтгӕнгӕ нӕй. Е уымӕй дарддӕр мӕ зӕрдӕмӕ ницы хӕссын. Ӕви мын хӕсты быдыр дӕр афтӕ тӕппуд ӕнхъӕл дӕ, и? Эх, лӕппу, уым дӕ хъыгмӕ не вдӕлдзӕн. Дысон бонмӕ нӕ бафынӕй дӕ, уый дӕр худинаг у. Чи дын загъта? Дӕ хуыз йӕ бынаты нӕй. Бауырныдтӕ, нана, дысонӕй тарфдӕр никуы бафынӕй дӕн уӕдӕ. Диссаджы фынтӕ дӕр ма федтон, нана. Ӕрбад-ма. Ӕрмӕст фыссӕг нӕ уыдис, фӕлӕ ӕхсӕнадон архайӕг. Ӕмӕ цӕуыл тырныдта Елбыздыхъо? Мӕнӕ Къостайӕн йӕ зӕрдӕ куыд сыгъдис адӕмы хъыгӕй. Елбыздыхъо дӕр уыдис ахӕм. Елбыздыхъо дӕр нӕ барста адӕмы тухи. Фӕндыдис ӕй, цӕмӕй йӕ адӕм ссӕрибар уой ӕрцӕуӕг хӕдцутӕй, цӕмӕй сын хъӕлӕс фӕзына, цӕмӕй сын сӕхи бартӕ сын уа ӕмӕ адӕм кусой сӕхицӕн, хицауӕн нӕ, фӕлӕ сӕ сӕр уа сӕхи бар. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, Елбыздыхъо уыцы активон куыст кӕй кодта, ӕхсӕнадон куыст, уый тыххӕй-иу хӕсты дӕр ӕрцыдис, фӕлӕ уӕддӕр нӕ лӕууыдис. Мӕнӕ Къоста куыд нӕ лӕууыдис, Елбыздыхъо дӕр афтӕ. Фыццаг революци куыд хӕстӕгдӕр кодта, афтӕ Елбыздыхъо йе мбӕлттимӕ арӕхдӕр бӕрӕг кӕнын райдыдта ӕфсӕддон хӕйтты дӕр, уӕлдайдӕр та ирон дивизионы. Сидти сӕм, цӕмӕй хицауады уынаффӕтӕм мауал хъусой ӕмӕ уыдоны зондӕй кусджытӕ ма ӕфхӕрой, уымӕ 1905 азы декабры мӕйы драматург, гимназист Байаты Чермен ӕмӕ Мӕскуыйы университеты студент Гесаты Геуӕргимӕ Ирон бӕхджын дивизийы фыццаг сӕдӕйы растынмӕ кӕй разӕнгард кодтой, уый тыххӕй ахст ӕрцыдысты. 1906 азы райдианы сӕ бакодтой Дзӕуджыхъӕуы зылды ахӕстоны, фӕлӕ ахстӕтты хсӕн политикон куыст кӕй кодтой, уый тыххӕй ӕрвыст ӕрцыдысты Назраны фидармӕ. Гӕрыстӕмӕй Назраны ахӕстоны куы бадтис, уӕд йемӕ чи бадт, уыдоны мысинӕгтӕ дӕр дзурын, уыдон дӕр дзурынц сӕ мысинӕгтӕ, зӕгъгӕ. Елбыздыхъо, дам, нын бауайдзӕфтӕ кодта. Ам ахӕстоны, дам, бадут ӕмӕ, дам, уый, уый нӕ нысан кӕны, ӕмӕ дӕхи дӕ дзаумӕттӕ куыд ӕмбӕлы, афтӕ ма уой, ӕмӕ, дам, нӕ фснайдыл хъуамӕ бадай. Ӕмӕ тынг худӕг мӕм фӕкаст, мӕхимӕ дӕр уӕд сӕрмӕджытӕ куы кастӕн. Бафснайдтам, дам, мӕнӕ мад йӕ сывӕллӕттӕн куыд бауайдзӕфтӕ кӕны, афтӕ сын уӕццӕгӕн фӕуайдзӕфтӕ кодта. Стӕй уыцы уайдзӕф дӕр уӕццӕгӕн хӕларзӕрдӕ уайдзӕф уыдаид, ӕндӕрайӕ афтӕ хъармӕй нӕ сӕ мысинӕгты нӕ мысыдаиккой Елбыздыхъойы. Уӕдӕ Назраны ахӕстоны дӕр, куыд ӕй зонӕм, афтӕмӕй йӕхи равдыста тынг хорз. Йемӕ чи бадти, уыдон дзурынц, зӕгъгӕ, ӕппыныдзух, дам, йӕ куыст не рлӕууын кодта. Ӕхсӕв, дам-иу рыхъал дӕн ӕмӕ цыдӕр та, дам, архай. Ныггуыбыр, дам, кодта ӕмӕ та, дам, фӕссе. Фӕстӕдӕр куыд рабӕрӕг ис, Назран ахӕстонийӕн фыст ӕрцыдысты дыууӕ хойы, йӕ нысаниуӕг ирон ӕхсӕнадӕн у тынг стыр. Стӕй ӕрмӕст дыууӕ хойы нӕ ныффыста, фӕлӕ йын бирӕ драмон уацмыстӕй. Ӕвӕццӕгӕн, бирӕ йын куы нӕ уыдаиккой, уӕд ӕй драматургийы бындурӕвӕрӕг дӕр не схуыдтаиккой. Стӕй йӕ драмӕтӕ уыдысты фӕткмӕ гӕсгӕ ӕххӕст алцӕмӕй дӕр. Ныр сӕ, зӕгъгӕ, анализ кӕнӕм, уӕд зынгӕ драматургты уацмыстӕй дӕлдӕр не рлӕууиккой. Кӕд уӕлдӕр уой? Дӕлдӕр нӕй. Назраны фидары конд цыдысты марыны тӕрхон кӕмӕн уыдис, ахӕм фыдгӕнджытӕ. Афӕдзӕй фылдӕр арвыста номдзыд фыссӕг талынг ӕмӕ уазал ахӕстоны, фӕлӕ йӕ фидар къултӕ ӕдых разындысты Елбыздыхъойы удварны ныхмӕ. Зымӕджы дурджын зӕххыл хуысгӕйӕ ныффыста йӕ драмӕтӕ Хазби ӕмӕ Дыууӕ хойы. Сӕйраг хъайтартӕ дзы сты дыууӕ хойы, Асиат ӕмӕ Хансиат. Ӕбархийӕ сӕ хъуамӕ радтой чындзы. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, хоты нӕ фӕнды, уымӕн ӕмӕ цъусгай-цъусгай революцийы хъӕр дард хъӕутӕм дӕр хъуысын райдыдта, ӕмӕ драмӕ Дыууӕ хойы Елбыздыхъо ӕвдисы сылгоймаг йӕ бартыл сдзырдта. Сылгоймагмӕ кастысты, зӕгъгӕ, мӕнӕ хӕдзары мигӕнӕн куыд у, ахӕм цӕстӕнгасӕй. Фылдӕр-иу сӕ фыдтӕ дӕр бӕллыдысты чызг сын райгуыра уымӕн, цӕмӕй, зӕгъгӕ, ирӕд сын бафидой. Ӕмӕ уый тыххӕй сӕм чызг, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, кадджын уыдис. Уый тыххӕй мӕ чызг иу хӕдзар схъӕзныг кодта. Драмӕ дыууӕ хойы сылгоймаг фыццаг хатт йӕ бартыл кӕй сдзырдта, стыр ахадындзинад дӕр ын уымӕн ис. Ӕмӕ абоны бон дӕр йӕ актуалондзинад нӕ сафы. Ӕмӕ уый, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, стыр хъуыддаг у, уый алкӕцы фыссӕг драматургы къухы нӕ бафты, ӕмӕ Елбыздыхъойӕн уыдӕттӕ кӕй бафтыдысты йӕ къухы. Абоны бон нын бӕрзонд ӕмӕ кадджын бынаты дӕр уымӕн лӕууы. Йӕ рӕстӕг куы рцыд, уӕд ахӕстонӕй цӕугӕ бӕргӕ ракодта, фӕлӕ йын Ирыстоны цӕрыны бар нал уыд ӕмӕ ӕвӕндонӕй Къостайау фӕхауӕггаг йӕ райгуырӕн зӕххӕй. Мифарасадӕстӕсӕм азы драматург йӕ политикон куыст ныууагъта ӕмӕ ӕрцыд Куырттаты коммӕ, куыста ахуыргӕнӕгӕй. Елбыздыхъо ӕрмӕст драматург нӕ уыдис, фӕлӕ ма фыста публицистон уацтӕ дӕр. Махмӕ дзы цы рхӕццӕ ис, уыдон уыйас хъӕзныг не сты, фӕлӕ уыдонӕй дӕр зыны, Елбыздыхъо стыр моны хицау кӕй уыдис. Мӕнӕ куыд фыссы Елбыздыхъо ахуыргӕнӕджы куысты тыххӕй. Зӕгъгӕ, ахуыр куы фӕцис Дзӕуджыхъӕуы реалон училище, уӕд иу аз йӕхӕд рыздӕхтис Дӕллагхъӕумӕ ӕмӕ акуыста ахуыргӕнӕгӕй. Ныр Елбыздыхъо бирӕ кӕй зыдта, уый тыххӕй йӕ зӕрдӕмӕ бынтон нӕ фӕцыдис скъолайы уаг, зӕгъгӕ, ахуыргӕнджытӕ цы мбӕлы, уый фаг нӕ зонынц, зӕгъгӕ, хуыздӕр хъуаг сты. Ӕмӕ уыцы фиппаинӕгтӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, йӕ публицистон уацты банысан сӕ кодта. Стӕй ахуыргӕнджыты тыххӕй дӕр ма загъта, зӕгъгӕ, ахуыргӕнӕг, дам, ӕрмӕст хъуамӕ тызмӕгӕй ма архайа, кӕнӕ хъӕрӕй ахуыргӕнинагимӕ, фӕлӕ, зӕгъгӕ, хъуамӕ йын ссара, йӕ зӕрдӕмӕ йын ссара фӕндаг. Ӕмӕ ӕцӕгӕй дӕр раст уыд Елбыздыхъо. Уартӕ цал азы рацыдис йӕ мӕлӕтӕй, фӕлӕ абоны бон дӕр нӕма актуалон у уыцы хабар. Стӕй ма иу ран фыссы, зӕгъгӕ, ис ахӕм ахуыргӕнджытӕ, ӕмӕ уӕлӕмӕ дыл не схӕцдзысты. Фӕлӕ ды, дам, куы бафхӕрай ахуыргӕнинагы, уойы йӕхи взӕр равдыста ӕмӕ феддӕдуар кодтай, фӕндӕгтӕ йын рахгӕдтай, уӕд ома цавӕр фӕндагыл слӕудзӕнис? Расты фӕндагыл? Уый зын зӕгъӕн у. Уый та дзурӕг у ууыл, ӕмӕ, зӕгъгӕ, хистӕр хъуамӕ йӕхимӕ уыд цы бӕрн райса ӕмӕ сывӕллон кӕдфӕнды дӕр у сывӕллон, уый тӕвдзондӕй чи зоны цытӕ зӕгъа, ӕмӕ хистӕр та хъуамӕ разына куырыхондӕр, бамбара сывӕллоны ӕмӕ йын ӕй ӕмбаргӕ ӕвзагыл хъуамӕ йӕ зондмӕ бахӕсса, зӕгъгӕ, куыд хъӕуы ӕмӕ цы не мбӕлы. Ӕппӕт уыдӕттыл тыхстис Елбыздыхъо. Елбыздыхъойӕн ахӕстоны ӕмӕ хӕсты азтӕ йе нӕниздзинад бындурон ӕгъдауӕй фӕцудын кодтой. Цы нӕбары тыхмӕ йӕм баззад, уыдон та хардз кодта сфӕлдыстадон куыстыл Амыраны кӕронмӕ ахӕццӕ кӕныныл. Ахӕм уавӕрты Мифоросадӕдон ныртӕккӕгӕм азы сентябры дыууӕфӕндзӕм бон Елбыздыхъойы зынгзӕрдӕ йӕ судзынӕй банцад. Де взаг хорз уӕд, кӕй зӕгъы, уый ӕхцон уӕд, фӕлӕ уыл цы нӕбар бон ис. Бахаста туанӕг хӕрынмӕ. Уӕууа, Чабӕхан, дӕсны уӕвгӕйӕ дыл ахӕм ныхӕстӕ Мӕн фӕдыл ахӕм ныхӕстӕм хъусын? Уӕдӕ де мбал хӕстӕгдӕр. Мӕ йӕ зоныс, куыд чындӕуы, уый. Йӕ кандидатӕ ис ӕмбӕхсын. Фӕлӕ дӕм цӕмӕн ӕрбацыдтӕн? Ам иунӕг Елбыздыхъо 1410 азы ирон газеты Цуац ӕфсымӕрдзинады ныммыхуыр кодта, уым фыста: Ӕвзӕрӕй цӕрын ӕнцон у, хорзӕй зын. Ацы ныхӕстӕ сты Октябры революцийы цахъхъӕнтӕ, фӕлӕ куыд ахсджиаг сты абон нӕ дуджы дӕр.